Okay, jäl bɛ̈n. Röt cɔl Guala. Raan aram ke diään. Guala. Darwal. Guala, Guala, Guala bɛ̈n. Pawan ë bɛ̈n tï. Luɔi bï röt ciëër awan Luɔl kënë këdït cɔl Guala. Luɔi kë bï röt ciëër arëët. Magɔk lɛ̈k ati lɔk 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 mui. Awan Luɔl kënë Guala kati. Luɔi bï röt ciëër. Awan. Awan Luɔl ke jɔ tuɔl. Awan Luɔl tuɔl ë baai. Magaŋ Deu Tɔŋ Ajïth ku Dual, my brother. Wai live ye cɔl Paria. Awan Luɔl tuɔl. Awan Luɔl tuɔl. Biën Thɔɔr. Ɣɔn ya cɔl rɔɔr ë. Luɔi bï röt ciëër adun pan col nyiël ku Dual. Wai live ye cɔl Paria. Röör akuɛɛi ku röör apuk, këdït ë cɔl Makur Madït ku Dual, my brother. Luɔi bï röt ciëër arëët Guala kati ku Awan Luɔl kek ca ŋën tɛ̈n. Raan ë cɔl Atɛny, Atɛny Ayun Nyuɔɔn ku Dual, my brother. Wai live të cɔl Paria, don't forget to follow the page. Gen Arɔŋ Gak ku Dual. Raan ë cɔl Abɛny Tiŋ Gaar ku Dual. Kon Maŋöŋ Akuëi ku Dual, my brother. Röth thii abï ke tuŋ thɔ̈ɔ̈r shortly. Live të cɔl Paria. Awan Luɔl Danic. Dïn bär Awaar ku Dual. Cï bɛ̈n. Wɔ jɔl lɔ bul thar wɔ ke tɔ̈ Cänom. Nɔŋ ye cɔl Jɔk Gabriel ku Dual. Wɔ bï röt ciëër. Don't forget to follow the page. Guala Kawan. Guala Kawan. Cïn mïla. Ca log in. Awan, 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 Awan. Luɔikë ciëër arëët. Awan Luɔl ku Guala acï thar Maria Jaŋ Madöl yï Magɔk lei ku ŋa bɛ̈n. Woi live de cɔl Paria. Kuan ë bul dɔm. Wɔ bï röt ciëër arëët. Wɔ jɔ bɛ̈n bul thar. Wɔ ciëër arëët. Awan ë bul dɔm. Awan ë bul dɔm. Awan ë bul dɔm, awan, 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 awan ë kë cɔl awan. Da. Wɔ ciëër arëët. Bï cɔl Simon de Jiɛk, de Jiɛk ku Dual. Yïn bul ku Dual. Wɔ tɔ̈ të cɔl Paria. Bï cɔl Witi Dai Ajumani. Don't forget to share the video. Malual Malaŋ Luɛɛth ku Dual. Wan ke Guala. Guala ke bɛ̈n ke riɛŋ tï, ku awan ke cï bul dɔm. Makur Gut Akɔl ku Dual. Tuŋ Apɛl Apiɔ̈u. Awan. Tuŋ Ajɔl Mut. Wan Luɔl kënë këdït ë cɔl Guala. Wan Luɔl kënë këdït ë cɔl Guala. Mawatan Junub, ayu luɔi min Sudan da. Juru ala nara, ga manyda. Guala bɛ̈n. Wun Jothalam, Mawatan Junub. Aliɛr Ayor Gai ku Dual, my brother. Nɔŋ dït ë cɔl Kur Col Aliɛr. Nhial dït ë Ŋɔ̈ɔ̈ŋ ku Dual. Jɔŋ dït ë nyuɔ̈th wek baai. Dït cɔl Ɣɔc Maŋuak. Ɣɔc Maŋuak Bol Jɔl. Jam Madöl. Guala cï thar mar. Riar bɔ. Gɔk lɛc. Gɔk lɛc. Jam Monyiro. Hey. Akuën Atɔŋ. Ai cɔl, ai cɔl Nhial Riak ku Dual. Hey, Akuar. Pol Wet ku Dual. Pol Wet. Darwal. Bï aguër arëët, ke raan dït kënë ka Darwal. Ajo kaje. Lɔ kɔl cuɔl këda dɔi biökec. Ke pec man thiinë. Gɔk lɛc. Ye cɔl Agɔk lɛc kën Awɛi Maŋuak. Madöl ku Dual. Deŋë. Kɔn rɛn aluɛɛl Yuɔl tɛ̈nda. Mariɛr puɔ. Mariɛr puɔ. Cï bul lar wala cï rɔt. Awɔ wa cäŋ ciɛŋ kɔ̈k Dual, luɔi video share. Ɣɔi ke share arëët. Ɣɔi live të cɔl Paria. Ë tuɔŋ nyaŋ yen ke bɛ̈n. Të cɔl Nyicak ke bɛ̈n. Wïr aŋɔ̈r man thiin ëmën tëtë. Adhoŋ thɔn kɔc cök bï kuëëk ë ma ye thöny Garaŋ cï baai tiam tɔ̈ news. Pany ma cam ku ma muɔɔr. Tuɔl wun Bol, Majöŋ Manyaŋ, Jöŋ Manyaŋ Dual. Hä? Cï lɔ nu? Akaar bï path wa telepun bï lueel. Yen ka tïŋ. Yen ka cï nyuc. Cï raan cieŋ alaŋ Arsenal tïŋ. Ke cɔl David Mayenu. David Mayenu, luɔi video share and don't forget to follow the page. Wala la rɔt duɔ̈r thiëëc juëër rɔt, ku awan ajuëër rɔt. Nyi cak dɔm bul. Cak dɔm bul. Garaŋ Peter ku Dual. Luele? Otɔn Junub, panda jalo ku Dual, luk pany alir, luk pac Dual. Akuei, kuën Akuei, diö cɔl Biki. Don luk kuac ku Dual. Ala Mamir, ala Mamir ku Dual. Ha? Kun. Awo lui biro cie tit ama namba gär piny de. Ma. Kër wën a Gunyaŋ. Pïïr aŋɔ̈r, aŋɔ̈r, aŋɔ̈r. Thɔn Madöl. Thɔn Madöl Guet. Thɔn Madöl Guet. Agau panda ku jɔk Dual. Daniel Dhal Makër. Gɔŋ Rɛny Manyaŋ. Akuei Awany Majak. Ku Dual. Thank you, my brother. We love you and I love you too more, more and more. Wëndït. Ɣɔc rɔ̈r. Ɣɛn ë cɔl Danis Makuei ku Dual. Thiëëk bä lɛc wok akën raan guɔ lony. Jur Biöör ku Dual, my brother. Nyaŋ Aŋööny ca muɔ̈th. Këda ruk ke jɔ math, këda ruk ke jɔ math. How you doing? Lier Benjamin ku Dual. An luɔi message an adhiac. Atut awën. Raan yen raan cïn wïr ŋɔ̈ɔ̈r. Yen raan cïn wïr ŋɔ̈ɔ̈r kënë. Kenya wäär raan muɔ̈th ku cam we cuc. Cak muɔ̈th rem bï cuɔi kïr ëbɛ̈n, an acïn adiɛɛr amac tuŋ thok acie riɔ̈ɔ̈c. Aɣööŋ Maluaŋ wɛlɛn. Atem John ku Dual, my brother. Makuëër Madol Ater, ca muɔ̈th. Luɔikë cuëër. Ater kë cï bɛ̈n ya. Cë yuër thiin adït. Ater kë cï bɛ̈n ya. Ja cï nuan ë yuit, anɔŋ athil ë riɛɛr. And then ke yï lɛth ma jiëŋ na. Kur col Aliɛɛr ku Dual. Era wor kun. Oi, oi, oi. Këde biök ya jaŋ Madöl. Biök ya jaŋ Madöl nyaŋ. Jaŋ Madöl nyaŋ jɔl tom bɛ̈n ke yal bac. Moc Majuny Këlei ku Dual, luɔikë video share. Cu tim Majök ku Dual. Këde biök ya jaŋ Madöl. De ŋɔɔr a jaŋ Madöl. Wala bï dɛ gal Ajaŋ Madel. An mooi ëmën yen. Aya Liverpool dït ënë ka kum yïr ku ajal lɔ nyaŋ ke cïn yïr. Liverpool dït ke referee. Thɛɛr ŋem Majöŋ Thɔn ku Dual. Kër wuna ku nyaŋ. Akuëi Ɣɔc Majak Kampala, yïn ca muɔ̈th, my brother. Mariam, Mawut, yïn wu ŋɔ̈r alë, ku raan tuk ëbɛ̈n, cï raan bɛ tuk ke pol ë yïr. Okay. Marathon. Thon. Thon. Wek cɔɔr arëët. Aye cɔl Kuɔn ë Jɔk Dual. Manyɔŋ Arɔk, yïn ca muɔ̈th. Kɔc live të cɔl Pariak, kɔc wiɛ̈r ëmën ë Guala kënë Awan Luɔl. Wïïr ë ŋɔ̈r Ajaŋ Madöl, Mary Deŋ ku Dual. Nɔŋ këdï cɔl Elijah Maluk, yïn ca muɔ̈th. Elijah Maluk, yïn ca muɔ̈th. Jaŋ Madöl lɔ ke lɔ tuk cär kɔ̈u tïŋ. Aye ca thöŋ ya. Kɔc lap të cɔl Pariak. Jiëër anɔŋ kë ye bɛ, na Jaŋ Luɔl. Akɔɔr aye kun wun ŋa këde. Jaŋ Madöl acïn Guala yuïr käpic, yuïr cï gal. Kɔc live të cɔl Pariak, kɔc live Makam, ee mony tɔ̈c behind the camera. Awan Ador raan de tï lɔ rɔt looi yek dol yer piɔ̈u. Rɔt looi yek dol yer piɔ̈u. Kɔc Jaŋ Madöl lɔ tɔ̈ tï cär kɔ̈u. Këdï cɔl Maciëter Anyaŋ Total ku Dual, my brother. Don't forget to share the video. Alir Mamer Pancol ku Dual. Wɔ tɔ̈ të cɔl Pariak. Wɔ live Makam. Wɔ tɔ̈ abï. Ë mony tooc ka tɔ̈ ke we. Wan ajɔ raan door duɔ̈ɔ̈r lier piɔ̈u. Ayuën cuti. Ayuën cuti. An mooi menir. Mony bɛ̈ɛ̈r cai menir bubɛth ayuën cuti acï Awan Luɔl bɛ̈ɛ̈i. Tëna ya köl bï riau. Yïn cuti. Yïn cuti. Yïn cuti aca wan bɛ̈ɛ̈i. Yïn cuti. Yïn cuti aca wan bɛ̈ɛ̈i. Yïn cuti aca wan bɛ̈ɛ̈i. Yïn cuti abɛ̈ɛ̈i dï cɔl Makuany Alir Them Madiŋ. Don't forget to share the video. Yïn cuti. Raan ë cɔl Wali, ë cɔl Wali. Wali. Mamonhom. Yaŋ dë. Wali ke kënë. Wali Mamonhom. Walim Amonhom. Jaŋ Madöl Guët ajɔ door tï lon lir piɔ̈u, yen ë door. Thɔn Madöl Guët abï Ajaŋ Madöl Guët. O Madina Juɔŋ ë gëër, Jaŋ Madöl ë gëër, Madina Juɔŋ Magɔ̈k lei. Magɔ̈k lei. An moy menir. Adɔŋ 15 ku dual. Adɔŋ 90. Ë cak a lɔ ke ruk kën Malual. Yïr abï gal batal. Dhiëc cɔl Mama Majök Yiëër. Mama Majök Yiëër ku dual. Aluɛnh ë Pol Acɔk të cɔl Amara de Juba, yïn ca muɔ̈th, my brother. Nɔŋ dït cɔl Martha Buɔl, yïn ca muɔ̈th ya. Don't forget to follow the page and share the video. Wek video share. Magɔ̈k lei ke cï gual abɛ̈i. An moy menir. Magɔ̈k lei. Gɔ̈k lei. Gɔ̈k lei ke bï. Jɔl bɛ̈n ke mui. Abï yɛn jɔm. Alam kul nyaŋ jak. Ërɔɔr piɔ̈ɔ̈th ë kɔɔr mïth ke ma, ayo, nɔm parac lon thɔn, ma kuur ë luel aya. Ë kër kuɛɛr dathɛ, yaŋ arëër ë wundɛ. Ë ma tɔ̈ ke ma cuɔ̈ny dït, agut diŋic. Ënë abï yɛn jɔm, alam kul nyaŋ jak. Ariɛɛr ë puɔ̈th ë muɔɔr mïth ke ma. Ma puɔ̈l luel aya. Gɔ̈k lei, gɔ̈k lei, gɔ̈k lei. Ë wo la ɣɔc maŋuak, ë ma tɔ̈ ke ma cuɔ̈ny dït. Ë riääk dït ya, bul ë nɛɛr arëët. Bï cɔl Guala, ë buɔɔt dɔ̈ alam kul nyaŋ jak. Darwal. Adarwal. Ɣöö mïth ke ma, ba yök nɔm parac lon thɔn. Gɔ̈k lei. Gɔ̈k lei. Gɔ̈k lei ye ɣöök tïŋ ɣɔn cï meth bɛ̈ɛ̈i bei Juba. Ë ma cuɔ̈ny dït. Ɣöö alam kul nyaŋ, luɔi video share. Dï cɔl Jɔn Anyin Atiet. Jɔn Anyin Atiet. Nɔŋ ye cɔl Wën Biɔl ku dual. Yïn cu tïŋ kënë Magɔ̈k lei. Wali. Ë Wali ke Magɔ̈k lei. Kan ca ye menir. Ë yär ë puɔ̈th ë kuɔɔr mïth ke ma. Meni dai diäŋ nyin aluɔi ka ye tiri. Gɔ̈k lei kënë këdië cɔl Wali. Wali kënë Agɔ̈k lei. Këdië cɔl Guala kënë Awan Luɔl. Magɔ̈k lei kënë raan ë cɔl Ayun Cuti. Madina Juɔŋ amuɔny Guala Ayun Cuti mɛnh Awan. Deŋ Kuɔl ku dual. Alam kul nyaŋ jak. Na ye gör wek. Thiäŋ batal. Bala jɔl bul diëër, diëër jɔk. Go ya cïth pïu yic. Wek ciɛ̈r. Dual arëët, wek ca muɔ̈th arëët, Adɔŋ Thiëër, yïn ca muɔ̈th, my brother. Nɔŋ ye cɔl Mabiöör Madiŋ, yïn ca muɔ̈th. Woi live të cɔl Paria. Ɣöö ma tɔ̈ ke ma cuɔ̈ny dït agut diŋ yic. Gɔ̈k Lɛɛc jɔl bɛ̈n ke Mui. Boi Acïth. Thank you. Kamera ku ye clear ke jälkï lɔ ke guätkë. Acï clear ke luɛɛlkë bä rɔt wuɔɔc cï piɛth aköl. Ake diɛl nïn thïn. Ku päär kade. Alɔ wën Nyɔŋ Agany raan moc ëmën ye. Na ye clear ke jɔk lɔ ke luɛlkë, këdït ë cɔl Agɔŋ Rɛny Manyaŋ ku Dual, my brother. Agɔk Lɛɛc akën ka nyuc. Wulit. Dä, yï ja nyiɛc nyuc. Thär arëët. Na ye clear ke luɛlkë. Agɔk Lɛɛc kën Ayuen Cuti. Akuën Abuɔn Ayɛn Anyaŋ ku Dual. Ye cɔl Gabriel Maŋäär Marɔ̈r. Ya muɔ̈th, my brother. Agɔk Lɛɛc kën Wali. Wali, Wali Mamonom. Kën këdï ye cɔl Magɔk Lɛɛc. Gɔk Lɛɛc ye mɛnh kɔ̈k lok kop thɛɛr. Ku Ayuen Cuti raan thiin bɔ̈ Kurki. Abɔ̈ Kurki bɛ̈n. Thoŋ adï col ajɔl, thoŋ adï col ajɔl ke ril looi tïŋ nɔŋ awan luɔl. Ee thär ku acï Magɔk Lɛɛc ye tïŋ ku. Ana ye kör wek, riɛɛr puɔth akuɔr miɛt. Aye, nɔm ba rɛc lɛm ba. Hello, my brother Gabriel Maŋa. Wali kën Magɔk Lɛɛc. Gɔk Lɛɛc ke Wali. Ku Dual Makuëi yïn ca muɔ̈th. Ɣɔc Maŋa wo mak. Ram ke tim thɔɔr alönh am wai warem wa. Ana ye röör gɛi am dök. Alönh thɔɔr andiɛ ye piŋ rin baai. Agɔk Lɛɛc ye Ayuen Cuti kan bɛ lɔ ke ye cɔl short break. Ee short break. Ba la nɔm pïu Kabaka. Alönh thɔɔr andiɛ ye piŋ rin. Deŋ Aduɔ̈r Kuɔl ku Dual, my brother, welcome. Awany marem wa. Am dök. Ayuen Cuti kën Magɔk Lɛɛc. Yen ke ŋɔ̈ɔ̈r yuït, yen ka jɔk yuïtda. Yen ka jɔk yuïtda. Hey. Apulit. Pulit, Pulit duɔ̈ɔ̈r alë. Pulit. Aliɛr. Aliɛr Pulit. Lɔ, lɔ alë. Aywa. Akɔc. Akɔc. Jɔlkë yiic paat. Akɔc. Ayuen Cuti kën Magɔk Lɛɛc Akɔc, aröt tiɛɛu wei. Jɔlku päär kɔɔr. Okay. Ayuir arëët. Anɔŋ kë ya yök wun na jam luɔl. Kɔ̈k number one Akɔc. Yaŋ ma döl guëër ke aŋen ke dur ëtï. Dɛ cï gual acï gal, ku acï awan luɔl gal. Wek, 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 go jërti. Adeŋ. Deŋ. Matony. Bï jäl bï lueel. Yï kɔc cɔl ku päl jɔt rɔt. Madiŋ ɣero. Yeŋ kɔc ruk ëwe. Okay. Cak yuɛ̈r ke raan dɛ̈t. Dït ë cɔl Malual ë ruk. Malual ë ruk kënë ke dït ë cɔl Nyicak. Anyaŋ Adau ku Dual, my brother. Deŋ Akuëi, ke Deŋ Aruɛi. Deŋ Aruɛi na gut Madiŋ ku Dual. Majöŋ Akɔ̈i ku Dual. Duɔ̈i bï rɔt ciëër. A Jöŋ Gut. Jöŋ Gut acï gual abɛ̈ɛ̈i. Jöŋ Gut acï gual abɛ̈ɛ̈i. Oi, ya wun ku ya yaŋ paru ale. Oi, ke, ku ya. Yɛn ma wun Deŋ ku Dual. Jöŋ Gut. A Jöŋ Gut. Luɔi bï rɔt ciëër. Atem Jɔn Adade cɔl Egypt. Nyaŋ Adau kë dït ë cɔl Gualak Ayuɛ̈r kën awan ë Luɔl Yuïr dhiɛc ke 0-0 ŋɔ̈r Magɔl ë kën ayun cuk tïk ɣok kɔc. Kɔc nama tuk aa ka jɔl bɛ̈n ke. Raan cï yɔt wei akën nyïïr rin. Ye ŋa? Ë cɔl ŋa? Köldït. Köldït acï. Pigam, ë pigam. Luɔi cɔl Köldït muɔi wan. Köldït. Köldït kën Ajöŋ Gut. Akuany ke cök. Ë bɛ̈ny Arun. Baru. Na ye clear kë jakë gɔ̈r tɛ̈n. Jöŋ Gut kën Köldït. Köldït kën Ajöŋ Gut. Mare ma pɛc ku Dual, my brother. Ajöŋ Gut kën Köldït. Löm piu këda. Alo. Ë muɔny. Arëk döm pariade. Akuɔi bï kat jai, ba yök raan bï kat la ɣɔ̈i yïn nɔm manë. Kan tɔ̈ paria manë, an tɔ̈ yuiiric. Nɔŋ yuiir tɔ̈ tɛ̈në. Ɣɔ̈i yïn dɔm. Anɔŋ kan tɔ̈ yïn dɔm. Ba jäl a tuɔ̈c yalë. Abuɔth. Ayun cuk tïk kën Köldït kën Ajöŋ Gut. Röt thiaar yɔ̈r ba tal, an mooi mënë. Köldït kën Ajöŋ Gut. Ajöŋ Gut kën Köldït. Köl Ajak, oh, aca Juɔŋ Lo. Ca Juɔŋ Lo go Juɔŋ Thɔɔr. Arakat. An mooi mënë. Hey, arakat. Ya thär arëët. Köl kën Ajöŋ Gut. Yuïr ë gal. Jöŋ Gut kën Köldït. Ë piny abɛ̈n. Aruëën ya. Aguer Deŋ Kudual. You are welcome, my brother. Jacob Diŋ Dït Kudual. Diŋ Dït Deŋ Acuil, yïn ca muɔ̈th, my brother. Wul Thiäŋ arëët lɔŋ awan. Ajöŋ Guut kenë Köldït. Wïïr adhiɛc ke Nil Nil. Köldït kenë Ajuɔŋ. Aba dhuk kë second round. Thär arëët. Aröör dï atem. Ajöŋ Guut akɔp lɔ ɣäm kɔ̈u. Ajöŋ Guut alɔ ɣäm Köldït kɔ̈u, wai Köldït ë lɔ. Jöŋ Guut ë lɔ. An mooi ëmën ë. Ku thii athär arëët akënë muɔ̈th jɔl gät piny tën ke ban ŋën. Bekia Cɔk Kudual, my sister. Ku thii athär arëët Ajöŋ Guut kenë kë ye cɔl Köl Ajak. Ajöŋ Guut ke kääc ë mɛnh Guɛlɛi. Köl Ajak ë muɔny awan. Raan awan kë luɔl. Wai live të cɔl Pariak. Wai live Makam. Wai live Kabaka. Wai live Abi. Wai live Kolnyaŋ. Këdï ye cɔl Bala. Thar arëët, dï ye cɔl Piɛŋ. Piɛŋ dït ajɔl aguɔ̈r. Jɔl aguɔ̈r ajɔl diɛɛr abɛc. Le raan thiin diɛɛr aguɔ̈r tääu. Piɛŋ. Piɛŋ dït. Baai cïn nɔm duur nyiɛth. Wël ajɔl aguɔ̈r baai cïn nɔm paat nyiɛth. Awan raan awan ë bɛ lɔ tëde pïu. Ber bɛ lɔ yɔɔk. Bäk ën Ajuɔŋ. Ca Ajuɔŋ muk. Ca Ajuɔŋ muk. Thär arëët. Juɔŋ lɔ, ca Juɔŋ thɔ̈ɔ̈r. Wup, raan mooi Mïnïïr. Mïnïïr muɔny bɛ̈ɛ̈i lil. Ajuɔŋ Köldït yuëër arëët. Juël thɔ̈ɔ̈r. Ajöŋ Guut ë Köldït acï tiɛŋ piny. Köldït tiɛŋ piny. Ca jɔt aguɔ̈r ca jɔt. Yurë 1-0 in favor of Guala. Guala tök tääu. Guala tök tääu raan mooi Mïnïïr. Alɔ ajɔt aguɔ̈r baai cïn nɔm duur nyiɛth. Piɛŋ dït ë lueel. Alɔ baai cïn nɔm duur nyiɛth. Yeŋa bɛ̈ɛ̈i ëmënë? Ai, bä gäk. Ë Luthian Agugu. Abï jɔl a tueny ku tueny. Bï a tueny ku tueny. Ai, jam bol kɔ̈k. Alo raan thëë Luthian Agugu agäk acï liɛt. Juël thɔ̈ɔ̈r. Dïn bär a waar yïn ca muɔ̈th, my brother. Col Kuɔl Gaŋ Majök yïn ca muɔ̈th. Loi video share and don't forget to follow the page. Don't forget to follow the page. Guer Deng Dual, my brother. Score man ë 1-0. Score ë 1-0 in favor of Guala. Ajöŋ Guut ë Col Kuɔl Gak cï yuëër arëët. Thank you, Aru. Aru diɔt tim Aru. Ye raan cɔl ŋa? War Ariɔp kën. Col Ateny Col. Col Ateny Col kën a War Ariɔm, War Ariɔm a, War Ariɔp. War Ariɔp kën Col Ateny Col. Ayɔc Matiɔm Bol ku Dual. Yï cɔl Awar Ariɔm Awar. Hä? Ya War Ariɔm Awar. War Ariɔm Awar kënë Col. War Ariɔm Awar kënë Col. Akɔt ku aŋan ku alok. Arakat. Oh, aca War guai, juël thɔ̈ɔ̈r. 2-0. Ë ya 2-0. Ë ya 2-0. Piɛŋdït. Ë ya 2-0. Ë ya 2-0 bɛ kuany nhial. Ë ya 2-0. Akɔl ajol. Ë ya 2-0. Ë ya 2-0. Bara, ye ŋa ke cuk guai raan? Ai Col Ateny. Col Ateny. Ateny Col. Col Ateny Col. Piath. Adu we thiɛɛi cuai kën nɔ. Cuai kër acï niɛn thok. Ë Col Ateny ke wën Ariɔm Awar acï guai. Apiɛŋdït. Abuɔth aka diäk. Ajaŋ Mony Rok. Jaŋ Mony Rok. Yen na rac arëët aye ke ku cï ke kuath bï raan path piɔ̈ɔ̈th ku jɔ kërë bï wɛ̈t ka du raan wai. Lɛ̈k rɔt baida, lɛ̈k rɔt kɔc daai. Ane cɔl Ajaŋ Kuɔl Jɔk. Jaŋ Kuɔl. Athön jɔl akuac kɔc tënë. Athön ke akï bï baai. Raan kuɛl ë raan kɔc gak. Bɛ̈ny. Bɛ̈ny, yöŋ ba lɛ̈k kɔc daai. Kɔc daai. Ke bï wɔ Pariak aköl. Ke kë cɔl yïr paan Bor röthii. Wän kɔc paan Bor aa ke yɔ̈ɔ̈k luɛl, wek kɔc paan Bor, të cït kënë apiɛth arëët. Da. Ku buk ya looi. Kënë aa luel ku luɛl alɛ ŋäm ke ke man ë polida. Lɛ̈k rɔt kɔc baai da. Lɛ̈k rɔt baai. Ɛn ka ya Wan Aliɛɛr. Wan Aliɛɛr yen ke bɛ̈ny röthii Guɛlɛi. Wan Aliɛɛr, Jaŋ Mony Rok cï gual abɛ̈i. Juël thɔ̈ɔ̈r. Pal le bɛ̈n kën aläm de Jɔk Awuur ëbɛ̈n. Jɔk Awuur ëbɛ̈n. Pal le abɛ̈n Jɔk Awuur. Jɔk Awuur. Kën anyuɔth woŋ. Nyuɔth woŋ kën Jɔk Awuur. Jɔk Awuur ka nyuɔth woŋ. Pal le. Nyuɔth woŋ. Nyuɔth woŋ. Ye raan cɔl ŋa ba? Bara. Ye cɔl ŋa? Acɔŋ, Acɔŋ Acol. Bul Awan ye cɔl Acɔŋ Acol. Kën Ajaŋ Mony Rok. Ajaŋ Mony Rok ke kën ë mɛnh Guɛlɛi. Ku Acɔŋ Acol ë mony Awan. Aya raan kɔɔr score 2-0 in favor of Guala. Guala community is leading by 2 goals to nil. Jaŋ Mony Rok lɔ ke nyuc kërë kuac piny. Philip Dau ku Dual. Jaŋ Mony Rok ke ŋeeny ba tal aluel an dhil raan piny ëmënë. Jɔŋ Bul ku Dual, my brother. Deŋ William ku Dual. Col Ateny yen kë Ariɔm. Awar Ariɔm Awar ke cï guai. Ajöŋ Guut raan ë cɔl, Philip Dau, thank you too. Yuir man kɔc ke diäk a yuir raan ŋuan kënë. Guala is leading. Don't forget to follow the page. Na yï jadid ënë. Dïn bär awar kɔc kuɔn anɛ̈k piny Paria. Hey. Yï cɔl ŋa mɛn? Acɔŋ Acol, Acɔŋ Acol. Acɔŋ Acol. Acɔŋ Acol kënë Ajaŋ Mony Rok. Thɛɛr ŋeep kɔc kuɔn aruk kënë kɔc kuɔ. Hey. Dï cɔl Nyicak ë ruk ë Malual. Ë thɛɛr ŋeep kënë mony tuɔɔc baden. Cɔŋ Acol kënë Ajaŋ Mony Rok. Thar arëët. Ai kë liɛɛr ke luɛl ke piny ëtɛ̈ɛ̈n. Jaŋ Mony Rok. Kënë Acɔŋ Acol. Thar arëët. Kë lɔ rep. Jaŋ Mony Rok Acɔŋ Acol. Cï thar atal. Cï gɔn. Ë ca cɔk gɔn. Thar arëët. Ye cɔl Can Lɔŋ Ŋaar ku Dual, my brother. You are welcome. Këdït ë cɔl Acɔŋ Acol Athöŋ Jök. Cɔŋ Acol kënë Ajaŋ Mony Rok. Athöŋ Jök. Cɔŋ Acol Athöŋ Jök. Athar arëët. Athil Acɔk. Ë tiö duk na cï rac. Wal thiaram walanda. Thar arëët. Luɔi video share. Jaŋ Madöl bɔ̈ manë. Akɔc. Acïn minute jë lɔ. Akɔc. Apul dït ë thok. Agɔp Ajïth. Agɔp Ajïth. Gɔp Ajïth acï Guala bɛ̈ɛ̈i. Ye cɔl Mamer Gërëŋ ku Dual. Agɔp Ajïth kënë Amin Junub. Amin Junub kënë Agɔp Ajïth. Agɔp Ajïth nɔn piɔ̈u alɛm thieth muɔny Guala. Amin Junub ë mɛnh awän. Agɔp Ajïth kën raan ë cɔl Amin Junub, jɔl ku ye ŋa ya kööl köör ke ŋa ke Amin Junub, ke Kiir Mayardit. Amin Junub. Amin Junub. Amin Junub. Gɔp Ajïth. Minute. Ye cɔl Amin Junub. Mɔc wan Amin Junub. Wɔ live yïr ë nyuɔc arëët, wɔ live Kabaka, wɔ live Makam, wɔ live Paria. Ee gïr Adarwal. Yen ke panan cɔl Adarwal. Kɔc acie nuan ë wït piɛc, anɔŋ athil riɛɛr. Yen ke raan nɔŋ dït. Alandhɛn ke yï lë nhom ajiëŋ na ë muk bɛ. Riɛɛr pan ë Kolnyaŋ yen ke wec cɔl nyic thɛɛr. Kuɔr mïth ma, yen ke panan dït guɛl ë cɔl Adarwal ku ke raan anɔŋ diploma ya. Yek yï lɔth ë kul, yek yï piööc. Ë thɔn dït cï piööc. Nɔŋ wër ku ke yuɛ̈r, ku ke cak. Anyarɔt, an jɔt anyaida, jɔt anyai. Amin Junub wën kë dït cɔl Adarwal. Darwal ka min Junub. Darwal ka min Junub. Athɔɔr kaji. Kaji. Hey. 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 Darwal ë nyou luɛk. Darwal ë nyou luɛk. Amin Junub aca Darwal guai. Yïn, kɔc a bar. Bar, bar. Raan acie la bɛ̈n raan cï lui. Raan kan ja tɛ̈ piny. Kɛn tïŋ man yan aliɛl joi. Kɛn tïŋ. No, bar acuɔ nyaai, cï ke bï guɔ dɔm. Cä guɔ bï dɔm. Aliɛl aya joi man luɛl bï ke dɔm. Ha? Wïr 2-1. Piɛth, piɛth, piɛth. Wïr 2-1. Okay. Wïr 2-1. Amin Junub kë dït ë cɔl Adarwal acï na piny, panan dït guɛl lɛi. Wan luɔl na moral bera. Na moral bera. Alë bï comeback looi. Comeback alë bï ya possible. Pamkë, Wïr 2-1. Jalkë pam ëtɛ̈ɛ̈n pamkë. Dït ë cɔl Malual. Dït ë cɔl Malual, kɔɔr bï ruk kënë ke dït ë cɔl. Nai. Ye nan ŋa? Ye nan ŋa? Gɔp. Nai kën agɔp ajïth. Nai kën agɔp ajïth. Nai kën agɔp ajïth. Nai ka gɔp ajïth. Bï arun wei ayaŋ paru wale. Wan luɔl ë bul jɔc dɔm batal. Nai ka gɔp ajïth. Nai ca gɔp ajïth thɔɔr. Mɛn nɔm akëc nɔm. Wuu! Na ye ca gɔp ajïth ayï yɔ̈r kɔ̈u arëët go bɛ̈n ku kony. Gudau. Araan ë guai lɔc guai 2-2. Barit. Abulit. Bar ai, bar, bar. Apulit. Aliɛr, Aliɛr, Aliɛr. Wël nɔm jɔl lë kɔc daai yen ë kɔ̈k. Ë wär ke, këdɛn ë yïr. Na cï raan cï cak, acï raan acï döm bei. Ke ba dhiɛk ë puɔl. Wël ë guai raan aca kuɔc cak kuɔm guël. Ayïr ë ya rou rou. Rou rou. Yïr ë 2-2. What a comeback. Hey. Agudau. Agudau. Agudau anäk raan. Agudau anäk raan. Agudau muɔny gual akuɛth Bol Jɔl. Agudau, Agudau raan guai. Cï Bol Jɔl jar nhial. Hä? Kënë. Ye kënë, ë Bol Jɔl. What a comeback. Dïn bär awar, what a comeback. Ye cɔl awan ë luɔl ë comeback acï looi. Yïr ë 2-2. Raan ë kuɔny bei ku ke yuet arëët. Bï bɛ̈ny Arun. Arun wal. Ku zara dun guɔ dal athiɛɛi rɔ, ya, ya. Bï bɛ̈ny Arun, ya, ya. Yïr ë 2-2. Yïr ë 2-2. Yïr ë 2-2. Ye ŋa ke ŋa? Ye ŋa ke ŋa? Ku nɔŋ raan guɛl lɛɛc. Alɛ, raan awään aluel aye cɔl Alɛ. Ye cɔl John, John Bul ku Dual. Gai Magoŋ kën Alɛ, Dan Gäräŋ ku Dual. Akeny Dïn bɛ̈ɛ̈r. Gai Magoŋ, yen ke ke cieŋ dhoŋ kuac. Gai Magoŋ kën Alɛ. Ye cɔl ke Sam Media ku Dual. Apulit. Pulit cath. Thɔ̈r arëët. Gai Magoŋ kën Alɛ, ca Alɛ thɔ̈r, Alɛ muɔny awan. Aduɔ̈t ka piɛth. Thii athäär batal. Yïr ë 2-2, yïn raan piɛc bɛ̈n awan anɔŋ tuk gual akërou. Alɛ kën Gai Magoŋ. Dït ë cɔl, yïr ë 2-2, yïn raan ë piɛc bɛ̈n. Dït ë cɔl Dïn bɛ̈r awar kɔc kuɔn a comeback looi. Hey, what a comeback. What a comeback. Aŋakuei. Thiëëk Aŋakuei dha yï Gai Pancol. Ɣöl duɔ̈ŋ rɔ̈m ajɔ dun ni gal athiɛɛi rɔ, aya wei bai bor. Ë piny Arun wei aya karu wali amɔn wa. Ë kën ye kum. Nyarɔt. Alɛ ke Gai Pancol. Alɛ ke Gai Pancol. Pat. Gai Magoŋ. Gai Magoŋ kën Alɛ. Akɔc. Gai Magoŋ kën Alɛ Akɔc. Ajak. Anyuɔn Bol. Nyuɔn Bol. Anyuɔn Bol. Ë këdï ye cɔl brother wrestling. Anyuɔn Bol. Gäräŋ Bol lon acol, cï gual abɛ̈i. Cï raan awään cɔl ŋa? Mac cï Gäräŋ. Mac Jök. Mac Jök. Mac Jök ë Gäräŋ Bol, acï Gäräŋ cor. Hey, harakat. Harakat fi medan Makam. Yure 2-2. Wan luɔl rɔ per ë cï nom. Gäräŋ Bol. Gäräŋ Bol kënë Many Jök. Athär arëët. Harakat. Hey. Hey. Harakat. Acuɔth nyin piny. Kai pulit. Aŋoot. Wan luɔl rɔ per tï. Aya kɔɔr yaric, kudu ca nyïïr ŋën. Nyïïr jɔ wau arëët. Adhuthïn. Nyarɔ bro. Gäräŋ Bol ke Mac. Akɔc. Kɔ̈k yïr aŋoot. Wazir. Ke panɔm ku dual. Jäŋ Mapuɔ̈r ë bɛ̈i. Ku aca Jäŋ Gäräŋ Atan. Mapuɔ̈r guɛlɛ. Ë Mapuɔ̈r Guɛlɛ, ya Jäŋ Mapuɔ̈r Guɛlɛ. Ye raan cɔl ŋa? Ye cɔl ŋa? Muɔny. Ye raandu cɔl ŋa? Ladou kënë wïc ye cɔl Jäŋ Mapuɔ̈r. Hey. Thɔn Deŋ Jɔk ku Dual. Col Mayï ku Dual. Diŋ ke ru. Ladou kënë Ajäŋ Mapuɔ̈r, ku aca Ajäŋ Mapuɔ̈r Gäräŋ Atan. Ee, lɔ Mapuɔ̈r, Ladou lɔ Mapuɔ̈r kɔ̈u. Ee, Mapuɔ̈r guai. 3-1. Mapuɔ̈r ë Ladou guai. Puɔ̈r ë Ladou guai. Raan ë yïr ka bɔ̈ cɔl Acuɔth. Raan ë yïr ka bɔ̈. Ee kë ye cɔl Doni Jɔl. Ee Doni Jɔl. Bito ku Dual. Ye raan cɔl ŋa? Ë? Matur. Matur Makur kën Doni Jɔl. Ai cɔl Doni Jɔl. Doni Jɔl kënë Matur. Awɔ Nyaŋ. Ye cɔl Yendit, ma yen yik. Anyarɔt. Ajal, jal. Doni Jɔl Matur. Doni Jɔl Matur. Agɔn Madikol. Alier Mali. Matur ke dot. Matur ke dot. Apulit. Tur ke dot. Ee, dot ë lɔ. Ajal. Dot ë Matur lo. Matur ë ben bei ku dot ba lo. Dot ë lɔ, jël këdë. Ee, Matur guai. Dot ë Matur guai yurë ya, ë këdï ye cɔl 4-2. 4-2. Ë 4. 4-2. Guala nɔŋ 1. Wa 1 kënë 2. Raan yïr ka jɔl bɛ̈n manë. Raan ë wïïr ka jɔl bɛ̈n man thiin, ënë ye bal adek pïu maath. Bï ye cɔl Liu Amany Cam ku Dual, my brother. You're welcome. Akur pan col atɔ̈. Am lo mo buno wa charan ba. Colo. Cana nyaak ye adhuɔun, ɛŋ ye gut raan nɔm. Gut anɔŋ ke adhit, thɔn baai. Acuɔth ka jɔl bɛ̈ɛ̈i man, acuɔth, acunh Deŋ Malek. Acunh Deŋ Malek. Cunh Deŋ Malek adur Guala. Cunh Deŋ Malek. Acunh Deŋ Malek. Ee këdië cɔl dök. Dök. Ye cɔl gɔtic. Cɔŋdä ka cï ba thiëëc. Cunh Deŋ Malek abï. Cuɔth abï Guala. Am lo mo buno wa charan ban. Ee këdië cɔl Cïndï. Acunh Deŋ Malek, cï Guala bɛ̈ɛ̈i. Ee ke raan nɔŋ wïïr. Cunh Deŋ Malek. Ala ramdan ke wok. Ɣok aa kɔ̈u guac. Bï ye cɔl Ajaŋ Mac Manun. Ye cɔl Acunh Deŋ Malek ke raan ë wïïr. Ala në ramdan. Raan ë wïïr. Jɔt ë guɔ̈r adui kɔc. Awan luɔl abï raan. Awan abï raan alɔ ke liɔu ë nyïïr ciëër. Awan ador raan. Ye raan awan cɔl ŋa? Ye cɔl ŋa raanduɔn? Ë? Nur. Nur. Rɔt rin ken gɔk. Tuaŋ. Tuaŋ. Ee cɔl Nur, ee cɔl Tuaŋ. Kɔn thɛɛr. Piɛŋ. Piɛŋ. Kek aa kɔ̈k ë yïr ë këdï ë cɔl Thuaŋ kën Acunh Deŋ Malek. Wan ë Luɔl ajɔ raan de door Kabakano. Ye cɔl Alir Agut Thɔn Makur Dual. Hey, ë laar ë nyal awan bɛ̈n Thuaŋ. Jɔlkï daai nyïïr ke thuëër ŋic. Ye cɔl Aweth Omer, Omer ku Dual. Don't forget to follow the page. Ë Thuaŋ kën Acunh Deŋ Malek akɔ̈k ke kut ke nhïïm man të ye cɔl Pariak Makam. Ye cɔl Kabaka. Ë thuaŋ. Acun Deŋ Malek. Acun Deŋ Malek. Acun Deŋ Malek ë raan ë cɔl Thuaŋ. Nur. Hey, ye cɔl Thuaŋ ŋa? Thuaŋ ŋa? Thuaŋ ë Jɔŋkuc. Hey. Thuaŋ ë Jɔŋkuc kën acuɔth. Deŋ Malek kën Thuaŋ ë Jɔŋkuc. Jɔŋ Mariaŋ ë wa ŋuc acie wë yïndë bär bï riɛɛr. Wë yɔ̈ɔ̈k nyin thok. Aka bï jäl a stable man ënë ca nhial bul thiäŋ bä tal. Wala jɔ diɛɛr ëbɛ̈n, gël thɔ̈ɔ̈r. Muɔny bɛ̈ɛ̈r moc mënir cɔl Bubɛth. Kam de kënë kɔɔth cɔ̈r. Jaŋ ma dol guël jä nyuc kënë tuŋ. Ë Thuaŋ. Akë diɛl nhïïm thïn, paan Nyɔŋ Agany. Cuth Deŋ Malek en Thuaŋ, kek aa kɔ̈k yuiir aa main actors. Diɛ cɔl Luɛnh Gɔ̈ɔ̈r ke Dual. Don't forget to follow the page. Kek aa kɔ̈k akër. Na thök ë lë wɔ yɔt dhul wɔ dhum Adiŋ. Cuth Deŋ Malek Thuaŋ. Nur, ë cɔl Nur. Ku raan tï cɔl Cindi. Na ye kë liɛɛr kë jak lueel. Cï, cakë buɔ̈në, cakë buɔ̈në akäm yï kɔc cɔɔl. A jɔt anyai. Alɔ dhuur Nyɔŋ Agany. An ca ye mënir. Cuth Deŋ Malek kënë këdï ye cɔl Thuaŋ. La tiak. Bä ya cïth pïu yic. Këdï ye cɔl Aɣɔc Marɔ̈r Market ka tɔ̈k we. Ë mony toc behind the camera. Cuth Deŋ Malek en Thuaŋ. Akulaŋ jäl. Thär arëët. Kuɔl Diŋ ku Dual. Athär arëët. Hey. Anyarɔt. Dï cor. Thuaŋ aca cuɔth cor. Cor acuɔth. Athär. Akɔc. Akulaŋ. Kulit, kulit bär bär. Ha? Akɔc, akɔc. Akɔc. Wïïr ë thuk puɔ̈u tui kɔc akɔc. Akɔc. Wïïr ë jäl thok. Wïïr ë thok. Abär, abär. Ca na piny. Ya ŋö dë? Yöŋ en a lueth ku wïïr ë ŋuan. Ë ŋuan ku rou. Ë ŋuan ku rou. Ë 4-1. Ë 4-2. Akɔc ai. Akɔc. Atɔ̈ telefon yic. Bara ŋɛn awën wan. Arö dɔm. Ayuut ë thok.